Kan kɔn Nuääri mi lo̱k kɔn ɛ bi ciek dak. A ci kɔn ɛ nhɔk bi ciek bɛ dak. A ci kɔn ɛ nhɔk bi ciek bɛ dak ala thuɔ̱k. Kɔn bä banɛ ciek mi kɛɛ mi ci dak banɛ jɛ nhɔk banɛ jɛ kuɛn. Ci kɔn bia kuɛn yɛ kɛ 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 ma do̱ jɛ kä ciɛ do̱ jɛ kɔt a thur lo̱r a yan wee wuni wee ɛ kɛ no. Banɛ kɛ yi kuɛn mi lo̱k kɔn ɛ puc ɛ ɣöö ci ciek dee mi dak. Banɛ jɛ yi̱k nhɔk ɛn ɣöö banɛ kɛ mi ci dak banɛ jɛ kuɛn. Kɛ ɣöö ci kɔn bia kuɛn mi jɛ i̱ ɛ kɛ a ca kuɛn ma dak ɛ jɛ ma ŋäc lɛl nyimanɛ ŋuk ɛ ŋuk. Kä jɛn ji̱ rɛm rɔ yɔ yɔ ji̱n bi wä yiël ɛ luludɔ go̱o̱r ɛ luɔ̱m kɛ ɛ kɛ wäär go̱o̱r ɛ luɔ̱m dɛ kɛ wäär. Kä jɛn ji̱ ruac mɛ naan ca dee kuɛn kɛ kɛ. A tämɛ diɛw yɛ kuɛn kɔn kɛ kä United States tämɛ kɛ mi nɔ gat wäl nɔ kuɛn kɛ. A jɛn bi yɛn ɛmɔ kä ŋööth manikiɛn. Kuɛn kɛn ni manikiɛn ani third of kɛ. Kuɛn kɛn ni manikiɛn kɛn ŋööth mani. Man dɔɔnikiɛn. Regardless of kɛ ma a ku liɛm ni piny, a ku liɛm ni piny. Kuɛn kɛn ŋa̱t ɛmɔ ɔl teti. Kä kɛ mëë da̱r ro̱l Nuäärä ɛŋ a nyal. La kɔn a lo̱k i̱ diɛ kuɛn i̱ ɛ kɛ. Guic kɛn i̱ ɣöö dee jɛ wi̱i̱ a thöp kɛ dee ka̱m wut mi di̱i̱t mi rɛ kɔrɛ kɛ mɛn dak. Kä kɛn anɛ dap. Kä tämɛ nowadays kuɛn kɔn ŋööth mani. Kuɛn kɛn manikiɛn ti ci ŋuɔ̱ɔ̱r ni kɛ 2000, 2010, 2015 cikɛ ŋuɔ̱ɔ̱r ɔn rial ɔn kɛn ŋööth mani kuɛn kɛn kɛ. Kä tämɛ pɔk kɛn nyit diaal ni tekɛ gaat rɛw ni gaat diɔ̱k ni gaat ŋuani kuɔ kɛ ayɛr kɛ nyith jiök cɛ lac kɛ nyan ni nyin diaal cɛ wuɔt ba jak kɛ ayɛr kɛ nyith jiök. Cɛ yi̱ a thil yɛn a nyɔɔny nyɔɔny nyin yɛn a nyɔɔny nyɔɔny nyin. Kɔn a kuendiɛn kuɛn nɛy kɛ kuɛn nɛy kɛ kuɛn nɛy kɛ, of course ba kɛ kuɛn. There is no way. Kä ɣöö dee kɔn lar i̱ ca kɛ dee kuɛn ɛ wrong. Ɛ very wrong. Mi lo̱k kɔn ɛ bi ciek da̱k then ci kɔn kɛ bi kuɛn. Kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thoŋ na kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Cuar mɛn dɔ̱diɛn. Let me see here. Tëë ma thiec mi go̱o̱rä bä deliver wanɛ mɛ. Mi loni ɣöö ɛn bä tɛ̈th lɔaac la̱r gat mi la cɔal kɛ gat mi la rɔɔdɛ cɔl i̱ Man Cu Diɛɛr kä TikTok. Ɛn yɛn ɔ gat ɛmɔ cɔal Cu Dɛɛ ɣöö cɔal ɛ ŋa̱n duɔt, let me see. Ɛn yɛn cɔal ɛ Nyadiɛw Pal. Nyadiɛw Pal tëëkɛ ma thiec mi very important mi cɛ deliver kɛ New Year. Nyadiɛw Pal tëë dhɔr mi la cɔal kɛ Grand Island, Nebraska. Nyam mi gɔaa nyaadä dee lar ji̱ tɛ̈th lɔaac. Ma thiec in ci ka̱m raar kɛ the New Year Eve ɛ ma thiec mi very important. Yes, gaat kɔ wä bikɛ cu te nɛy kɛ tet thi̱n Nyadiɛw. Te nɛy kɛ tet thi̱n. Kɛ wä ci nɛy problem ni kiɛn ci nɛy ka thiec ci nɛy ruac kɛ kɛ ci nɛy ŋu lɛl. We are just busy in the company making money. Kɛ wä bi kuän tekɛ table. Kɛ wä bikɛ tekɛ rup mi bikɛ tek thi̱n. Kɛ wä bikɛ tekɛ lay. Kɛ wä bikɛ tekɛ bieyni kɛ wari. But the most important thing kä ɣöö deri riɛk ganku deri jɛ a thieci. Ɛŋu tëëdɛ mɔ di yɛn wä kä table thilɛ jɛ kä kɔ. And I appreciate you for that message in ci deliver. Ba parent mi kui̱c mɛlɛ dɛ jɛn bi duŋ jɛn bi disagree kɛ duŋ dumɔ. Ɣän ɛ ɣän father mi tekɛ three to four teenager. Nyarä ni nya wäl ɛ 16. Ba wäl bärɔw kɛ jɛn pay rɛw beyɛ. Gua̱ndɔɔŋ ɔ ruɛt ca mi la cɔal kɛ 19 kɛ pay wɛrɛ pay wä. Nya kumɛ ɛ 13. Mi ni nu ta̱kɛ teenager da̱ŋ diɔ̱k. Nyier da̱ŋ rɛw kɛ dhɔl da̱ŋ rɛw. Ɛ pɛny in ɛ ɛɛth ɛ pɛny in ɛ bat. Ɛ la̱t ɛn thɔk thɔk. Go̱o̱ri ruacdiɛn, go̱o̱ri ŋutdiɛn, go̱o̱ri everything they need. Kuɔ gat biɛ ŋi̱ny ni wandɛ temi lo̱k. Cu jɛ let go. Thiec jɛ kä nyuuri ɛŋu ci tuɔɔk ɛŋu la riɛk gɔ and all that. A kɔn ci gaat pen ɣöö bikɛ lɔcdiɛn bi kɛn a lat kɛ mɛ lo̱k kɛnɛ. Latdiɛn kɛ ten ti lɔcdiɛn a jɛn ku la tiek ɔ. Mɛ la cɔal kɛ mental health. Ɛ juey mi bɛc bɛc, juey mi jiɛk, juey ti wi̱c kɛn a lɔc. Ɛ juey mi pɛny ni liɛl. Dee kua gaat ti tiɛni mi cɛ wä wi̱i̱diɛn. Mental health dee kua gaat ti tiɛni. Kä la bɛc ni jɛn wëë tɔt kä wut kä ciek mi ci dit mi ci mental health mi cɛ kɛp ɛ puc. Yala. Ku mental health mi la decide ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö dee raar ɛ näk. La ji̱n ɛ give up kä life. Ci jɛ la guic i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ ŋot kɛ gɔɔy kɛ ji̱. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca Kuoth ji̱ kɛ reason. Mi ken fight kɛ your life in this world. Cu Kuoth ji̱ bi luäk. Bi yiëk fight kɛ your life very well, very good. Kɛ ɣöö bia ŋa̱c ɣöö walɛ cikɛn bi ca̱a̱t kɛnɛ run. But mi ciɛ go̱rɛ ɣöö bi walɛ kɛnɛ run bikɛ ca̱a̱t. Don't fight for your life ɛn. Cɛ ji̱ bi naŋ juɔk kɛ liɛl imoliw. Cɛ ji̱ bi naŋ juɔk. Fight for your life. Fight, fight for your life. Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ lar i̱ bia wä fight kɛ your life. A wä banɛ fight kɛ our life. Banɛ mi cam kɔn jek kɛ ci leth liɛl nyimandan kɔn pɛn. Banɛ tin diaal tin cuɛt kɛ na banɛ kɛ guic bɛckɛ, lakin bi insist, bi insist, bi insist, bi insist. Gaat kɔn go̱r kɛn support dan. My fellow Nuer parents. Gaat kɔn go̱r kɛn support dan. Lam nɛ waŋ kɔn, lam nɛ waŋ gan kɔn nɛ guic nɛ. Mi go̱r kɛn luäk. Lam nɛ waŋ nyaadu, waŋ gat lam ja guici. Ma ja bä raar duel gɔ̱rä ma ŋuci tuɔɔkä jɛ ma. Mi ti kɛ ta̱a̱, lakin wä lät. Kɔn go̱r ni jɛ wunɛ nɛ banɛ weekend lat banɛ jɛ give up. Kä banɛ bɛ bi ca wä kun ɔ tɔ, cɔl cieŋ ni kun ɔ ŋuan ɔ tɔ, tɔ diaal ɔ thuɔ̱k ɔ yio̱w dhol ɔ tɔ. Dee yɛn kɛ stop. Kɛ ɣöö every weekend ci gat ji̱ jek cieŋ ba̱ny kɛ ni kɛ cäŋ kɛ rɔɔdiɛn. Thilɛ kɛ kuän mi ca ba̱ny thi̱n kä yio̱w diaal ni ci la̱t naŋ ni kɛ kä baby shower. Naŋ ni kɛ kä wedding shower. Naŋ ni kɛ kä cɔl cäŋ ŋukä. Ŋäl all kind of shit like that. Ci wek thiec gat mama, gat wek thiec mama duɔ̱k gat tëëkɛ mi diɛ wä kɔk. Wä kɛ yio̱w lɛ yieŋni. Okay, kä ma lɛ liɛl yɛ mɔɔrɔ. Ma rɔm kä mɔ. Ma rɔm kä mɔ. Canɛ gaat kɔn thiec our failure to do so. Banɛ kuɔny 24/7. Mental health a very stupid illness that no one survive it when you are not fight for your life, when there is no one behind you to support you. Canɛ ri gan kɔn thiec. Nyɛ diɛw pal, thank you very much. Lɛgɛ ni anɛn yɛn, ŋuɛni la mɔŋ yɛn i̱ ciaŋ kueth yɛ rɔɔdun and all that. Yes, ɛ yɛ raan. Take a reason to bring the very love light. Ci math yɛ ci ka̱m raarɛ. Bi life nɛn kɔ̱kiɛn bi jɛ serve kɛ yɛ nyaadä. Kä dɔ̱ŋ la guɛc kɛ ni ji̱n wä la kuäär ji̱n kɛ dhɔɔl la tɛn ji̱n and all kind of that. You are the mother of three. Everybody know that. Ciɛ lat kɛ thok di bä, ɛ mental health cɛ yi kɔn käp. Ci rɔ wä luäk ni duel wal. Those are, mi ci example kan kɛ rɔ ji̱ raan. Thilɛ problem, la gɔaa ɛlɔ̱ŋ. La gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mëë ca ŋa̱c mëë dan wä kɔaŋ mɛ baŋä näk. Kɔaŋ mɛ baŋä näk, baŋä näk, mi ca ŋä näk ba wä kɛ thiecɛn. Mi cɛn wä kɛ thiecɛn a, ka kɛ da̱rɛ wä dhɔt. Ka kɛn tëë la̱t kä table. A deportation ba wä pɛl a ɣän American citizen, it's okay. A jɛ lia̱a̱ kɛ nɛ thiecɛn. Thil ram ciɛ la̱rä, thil rehab bi ciɛ la̱rä pɛlɛ. It's my decision. And the man must have a decision. A person must have a decision. Cäŋ ni ɛn kuän ɛ cam mi kɛ thokdu. Mi ciɛ nhɔk too much. Ɛ ciɛ nhɔk too much. Näk ɛ ji̱ bä ba ya cual kɛ dar. Ɛ mi ken mi̱th la lath ɛn ji̱ bi bi rɛnɛ. Dee kua alcohol tap leni. Kä ro̱o̱ rɛɛk ɛmɛ kɛɛliw mi ci thil mi la cual kɛ rial. No̱o̱ŋ ɛ mental health mi bɛc mi pɛn a raal anɛ kɛn a nyɛr puɔ̱ny ma kuɛ. Especially United States of America. Mi cɛ thil rial mi te tet kädu. Dɔ̱ŋ ci thil la̱t kɛ jɛn juɔk ɛmɔ. Bi rial thil. La diaal la ji̱. La diaal yɔ̱ŋi. La diaal yor raar bi kac raar kɛ window. Aa? Mi ci thil rial rɛɛk. Especially rɛɛk ni kɛɛliw. Go̱o̱r wä bi raan tetdɛ yio̱w tekɛ rial. Mɛn ku gaat kɔ, mɛn ku yɛn dholi ku yɛn yio̱w lɔ nhɔk ɛ yɛn ŋu, ciɛ wä ca yɛ ŋiɛc kɛ yɛn ni kä preschool. Inɔ kindergarten. Inɔ all the way middle school to high school to college. Ɛ lo̱p ca yɛ ŋiɛc kɛ economy. Ɛ jɛn ci yɛn nɛ yɛ moc kɛ yio̱wkun ɛ yɛn gaat. Kä bi nɛ yɛ ka̱m yio̱o̱kɔ. But i̱ yɔm bi yɛ la̱t jɛ kɛ McDonald, yɛ la̱t jɛ kɛ ŋu. Ɛ nyɛɛnä thäŋ ca rɛy ilɛ jiök i̱ duɔ̱ɔ̱r di na lɛ nɔŋ pi̱w ɛ thilɛ a yio̱w. Ɛ lä lɛl bä ŋo̱r i̱ nyɛn kä kä ti̱i̱ kɛ ŋuak ŋot ɛ bä gua̱a̱ bɔ. I like that. Kä wä bia yio̱o̱kun bia kɔrɔm kɛ rɔɔdun. Mi lät yɛ rɔɔdun kä lät yɛ rɔɔdun kä bia free sleeping bia jɛ jek, bia free food bia jɛ jek, but luaŋ a rɔ bia rɛ lät ikä. As long as you cop kä 18. Mental health ciɛ easy. Ɛ one of the tough illness ever in the history of health, of illness. A kɛn ni kɔn parent. Canɛ gaat diɛl guɛc. Thiecnɛ gaat, guɛcnɛ gaat. Canɛ weekend work, canɛ jɛ stop. Bi kula ti time kɛ gaatku. Bi wä kä movie yɛn a gaatku. Bi a wä kä mall yɛn a gaatku. Ɛ mental health nan ɛ ciɛ dee thoŋ. Bi liɛl nyiman wä duɔth kä Walmart. Bi liɛl nyiman wä duɔth kä mall. Bi liɛl nyiman wä duɔth kä movie. Bi liɛl nyiman wä duɔth kä swimming pool. Bi liɛl nyiman wä duɔth somewhere. Gua̱a̱ ŋäri yɛn kɛ thɔr biɛl thi. Mama guic ɛ cɛ rɛ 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 rɛ. Kä mɛ nan la diaal la ni yɛn duel kä mental health. La wi̱i̱ a thukɛ. Those things mi wä kɔn kä follow, we will be American. Mɛn te li̱l thuk liŋ li̱th. A jɛn number one juey ɛn thuk liŋ li̱th kɛ tɛm right Sudan. Regardless of kɔn immigrant. A ɣän i̱ thank you Nyadiɛw. Ma thiec inan a very logical and very powerful and very acceptable. Kä any one of the parent kiɛ cäŋ kiɛ ji̱n parent bä. Ɛ one of the powerful ma thiec nyadä. Lar ni ji̱ tɛ̈th lɔaac ci ma thiec mi gua deliver kɛ New Year Eve. God bless you Nyadiɛw. And you will continue doing that. So even though la ti kɛ fɛn kɛ na kueth cɛn bi jiɛ jiɔŋ ni ji̱ palɛ kueth. Kueth ji̱ nɔ naan bä ɛ part of the treatment. Treat yɛn wä thin kɛ yɛ wä wrong with. Ciɛ mɛ la kä tɔl la yor. Bɛ lɛ dɛ kɛ mental health maybe. Tok la wä dɔr i̱ köl ikɛ. Ci bɛ rɔɔd bɛ lɛ tɔk bɛ rɔɔd ɛ jiɛc. Ci ɣän cä lar ɛ wun ɛnɛ my audience. Cän kɛ bi piss off. I do, I will never piss off my audience. Kɛ wä lɛ ɣän a bäkä live kɛ early in the morning. Kä bikɛ rɔɔdiɛn jiɛc ɛ puc ɛ wä baŋä bɛ guic. Therefore bäkɛ yiëk ja̱a̱ bikɛ smile. Bä mi tɔt yiëk yuɔt thi̱n bikɛ smile. Bɛ ram cäŋ kä rɔaadɛ bɛ tɔ̱ wä dɔl kä rɔaadɛ. I̱ ciek kɛl kɔn jiök nɛnɛ ci bɛ rɔn bɛ la i̱ mi ciɛ lar nɛnɛ i̱ tëëk ɛ gat nyal mi ci cieth wä tuɔ̱ŋ thaar cia man. Kɛ lo̱kdiɛn kɛ cua man. Ɛ wä gat ma rɛt nɔmɔ ya dɔl a ba wä cɔwni ya lac kä nyan diɛn yɛ ya wär ba nyal ba cɔ. Ɛ yɛn ɛ ba lät kɛ wäär. Ya wee kan niɛn ŋä wäär ɛmɔ gat a ciek yɛn ɛ kan niɛn ŋä wäär mëë ɣän ɛ ba jɛ bi liɛŋ. Ai, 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 ai. Ya wee yua wä cɔwni. Mëë mɛn na kacɛ kacɛ ci raan tɔk ɔ dɔl a ba ya wee yua wä cɔwni. Ku gat wee la guic mama ŋuc ci tuɔɔk. Ya kɛn ciöl ɣä thilɛ wä gat kä tɔ̱a̱cä. Ayo, ayo, ayo. Dhol yal i̱ ci bä rɔbɛl bä nɛy wä nak lo̱o̱k. Nyin yär nyɛ wuɔr yɛn a nyar fiaw yes. I will never disappointed my audience. Bɛ make sure bikɛ yiëk tekɛ tok mi tɔt bɛ kɛ na dɔl ko ɛ too early in the morning. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok na kɛ thok na kɛ jɛn guath ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.